Kardom, KAT News kelang arat do-an. Ilitum Karbi arat mate Karbi Anglong arat do-an, ilitum kadokave ta chinilo. Ilitum ephrang jongsi dolo, Karbi Anglong Autonomous Council kilik mate election nangtebok henlo. Lasi laso along nelitum KAT News abitung ahin pen a constituency tin along along a candidates mate kachipatedunji abangphu bangphi along ilitum humri dam mate chingki chethan dam. Son thakthaksi pini ilitum athengno lake 20100 Borjan constituency along a candidate pen chingki chethanji. Lasi ilitum aphrangsi nangliphan KAT News abitung ahin pen kardom pajirlo. Tangte kechengsi apor anahok kipi pen nangliphan, nangli kopi ning kehangsi election kachipatedunji, lapen kopi ning kephodamde ason aphrang MAC, EM kedotang atum pen karkan pu kopilo, sitame nangli jongjung kopi apotsi nangli ning kephodamde si nangli chipatedunlo? Ining kephodamde pu asai pulote dolo, sitame pi apotsi election kachipatedunlo pu alam thelo abangke isi abara tomo dobokpo. Angkun kema aman ke selam neli damdelo, wai sitame non neli pudamji pu abangke lahenlo, neli non apata election anam nangpi mate Deopani award pensi kachipatedunji aphan ning hanglo, hadak pensi neli ticket chehangdunlo. Tapi sitame party pen abang akaprek kopine kematha do amatsi neliphan dak pen polling koi ra si Borjan havar pensi neliphan BJP ticket nangpidunlo. Laso ajoine apotsi nonke party ke along asai keklem atumke party alam karju kenangsot. Lalo. Laso ajoine si neli dak ta vang pen arjapdun nangkokpo, lake party aning hanglo. Party kematha ason kepapleng ponji aphansi neli dak vanglo, lasi ning kepuphi pu alam ke ave. Sitame ebo jongsi rat chari along damlo pulo tangte, rat chari atum ke bang kipu, ke-uji arta ave. Saru sarhang ta pusi kita chipatedunji, itum asai ke chipikilo ke pusi bang ningje. Office tame neli bang halaso angdeng damde, sitame rat asai keklem pen, mate election kethurdun pen, Karbi Anglong Autonomous Council member man pen dun, mandundet pen jongsi rat akesung keboi ason keklem pon un ajakong do pulo tangte halabangso ajakong abangke, lake rat pensi kangvai apotsi rat pensi, pulo mate ho, karchakdun nangji. Lasi rat aning kehang, rat aning kethe pen jongsi iphan nangtoidun do, nangtoidun, angsong nangpabatok pulo tangte, rat atum nangkanghon nangkangjinso ko-an ma laso angtheklo. Lasi iliphan elected nangpinchongdet pulote, halabangso arat aphan kosonsi sorkar ajakong pen puthot alangtum aphan kerap unji, kosonsi alangtum aphan akesung keboi kepajok pon unji ma, halabangso asai keklem ponji aphansi neli rat chari along kedodunlo, ba rat chari along karjapdunlo, lapen labangso kangvai mate kilik along ta kachipatedunlo. Tangte nangli aphrang pusitame MAC anghoi kedotanglo, lapen ke EM sitame nangmanlo. Halabangso ahut nangli ko-an asai keklem ketang ma, lapen ke non halabangso asai ketangte along kopipi ason akemang kedo pensi ako puthot keklem pon lahai ason? Aphrang ke neli mo pen chethanlo, anam nangpi havar pensi karjapdun, hadak pensi kehai. Hadak abangke neli un-an keklem kang dolo, hadak abangke neli simsak kechibi kang dolo, labang ke nangtum hadak damlo pute nangtum chinipo, si hadak alam ke dam ulo. Sitame non abangke puthot dak Borjan havar along nangtoi puthot apotsi Borjan havar along ke akimi asonsi mandetlo. Sitame kedamtang hithi rui ba nikep angbong neli dak rat pen kachetong dam, rat kesung keboi alam kachini dam aphan, mate vote kerek dam amei kepado along theklonglo. Ladak abang akesung abang, kopilo, ladak arat akesung abang, akethe, kethepik abang alamthe abangke tovar ave, kejun alang ave, lapen voreng avarsai longle, lake la kethom abangke along tin arong arat atum anta isivetlo, la anparta me along prek adim abang son dolang, komane school hem ave alam do, komane field ave ta, komane community hall ave, konane open stage ave, ma konane adim abang me kachethor non ta kele pameme dolang pu alamthe abang dolo. Sitame kethom ason akesung. Labangke mo pen pulo tovar kechereng atovar, kejun alang lapen voreng avarsai kave. Labangke along tin ta isivet. Lalo lasi Neliphan jongsi dak arat atum aning kachethe pen neliphan nangtoidun pulotangte kechengsi neli keklem nangji asai ke lason gom asai alongsi chejokdunpo. Lapen un-an abangke labangso akesung pador un-e, papleng un-e pusitame neli ladak kedo aningkan pleng tik ano abangke neli klemponpo. Tangte puthot party alam ta vangthuijilo, party alamsi ilitum chingkibomlo. Tangte kopi apotsi rat atum ruling party mate BJP aphan aning hang nangkok mate aning kehanglo, labangso aputhak. Lasonlo, nangli ajat ason le klemji pusitame government pensi klem unji, sorkar pensi klem unji, nangli tovar le selamji ta sorkar pensi klem unji, kejun alang aphan ring le hoji, langtuk le hoji pusitame sorkar pensi klem unji, voreng avarsai le piji pusitame sorkar pensi piji, government pensi pi unji, ba akaprek kaprek non sitame komane aning hang jongjong pen tovar semar pidet, komane aning hang jongjong pen ring hul pidet pu ajakong ave. Apotsi rat atum ta chinilo, sorkar along dodunde pulotangte lahai akesung kerang pajok kiti. Lapen ako rat atum theklonglo kedamtang Karbi Anglong along ke ningkan 68 bak BJP asorkar klemlo, Doctor Tuliram Ronghang akejap pen pon. Halaso angbong kachingthur asai keklem ponpik theklonglo. Isi pen isi. Rong ajo nanglelelang pusitame angthu nangthupi abeng abeng nanglebomlo, angdeng deng nanglebomlo, labangso keklem do. Lasi labangso ketheklong apotsi sorkar along dodunlo pulotangte ilitum ta kesung keboi apot jokji ba ilitum akemang ili akenangsot, rong arlo kenangsot anta nangpapleng pithekji. Pu halabangso aning kachethe apotsi, labangso keklem pithek asorkar ke BJP asorkar lo, apotsi BJP aphan kroi nangji pu rat atum ke aning chethe. Tangte ilitum isi sikjit alamthe vangthuijilo. Ladak regional party do, lapen ke ruling party do. Sela regional party atum abangke keche aso aphan voter ingthan nangji. Sitame la BJP atum abangke hala kangthanji kalisi hala a-candidate aphai pebatbom. Lasi labangso aputhak nangli kopisi rat aphan klardak alamthe pachini. Keche aso aphan voter list amen kangthanji pura hala le akaprek issue pusi puji, plus non akaprek akhei aphan ticket kipipon pon muchot pura le akaprek issue. Athe non dobom aron ateng pulotangte 26 adim mata open for all lo, ako non ke apak akhei tame jongsi Karbi Anglong along arlo voter list do ahem mari dolo pura thudun nong la non dobom aron lo mati. Lasi non dobom aron ateng le pulotangte labang ke party aning hang le pulotangte lake pibompo. Sitame akaprek alamthe damthu nang, keche aso aphan vote ingthan en nangji pu jongsi pu pulotangte halabangso jita klemlo, klem unlo pulotangte labang ke lahai bang aphan vote pulo bote election kepathudun longji lo dedi aron ta nangdokokpo. Ba voter list ba amen ingthan etpo, hala lo pulotangte labang ke elu chinilo labang ke ticket pipunan bang thulonglelo pu alamthe dopo ba kurane jongsi open a-category a-seat kikok puta aphan thulongjokpo. Lalo lasi itum puji abang ke non aron ateng abang pulotangte apak thulong et apotsi thulonglo. Lasi BJP pen isi a-slogan do kedo sabka saath sabka vikas. Pura bangso alamthe do apotsi non abang ke non aron ateng pen itum lake bang aso aphan ticket pipon ta illegal kali. Kadokave akhei aphan ta dam rapet nangji, chingthur rapet nangji pu halaso slogan pen itum chetong pensi non labangso ticket kipipon aphai kipa-ongpon pu abang ke neli matha. Oke, labang ke neli jongjung alam nangkarju kangtung lapuson ho. Ilitum penang an Karbi arat atum ke nangliphan nangchiniklo, nangli KCS mate Karbi Jutang Asong along sitame arpu thetan kacherapdun lapuson do. Lasi nangli la non labangso kili kachepate along haidundet pote pada contributions mate kacherap chitudunji kopi keprekjak asai nangli dengpon thuji. Lalo neli ke khei longri kachesong kecheng pensi nangchingthurdun, nangkethurdun, nangkethedun. Mane to, autonomy movement nangsi bangso kecheng pensi nangchesongdun pangcheng ajoine masi kada abang ke khei longri lammet lamchong kachinghon nangji. Ba laso khei longri lo lammet lamchong kachingthur asai klem nangji. Halabangso si ning dutchok pusi kaike tame jutang jubat lapen lammet lamchong along ke kaike ta ining aklong, ining along do-i asai lo. Lalo lasi mo penang lagi pu abang kopi koson klem pidun thekji. Pu labang ke neli individually abang ke kopisi klemdunji, kopisi laso contribution pidun thekji pu abang neli la pu thekthelo, puvoiphit sitame Hadak KCS atum pen jongsi lason klempon nangji, lapu klempon nangji. Pu atum kopine kachingvai tang do, kachesik tang do pulo abangke, halabangso, alangtum KCS atum akemang along kosonsi pachun pondetji ma pu abangke lake neli jakong orang do-an pen neli cherapdunpo. Non neli kopine la nam vong vong si neli lason klemdet pu abangke, labangke KCS atum pen kachetong do nangkok pusi neli thekthedetpo, sitame alangtum akemang mate alangtum kachelarji along dolo pute neli labangke 100% neli jakong orang pen neli cherapdun. Tangte ladak Borjan ahavar along pusitame kaprek kaprek a-party do, sonsi BJP dolo, Congress dolo, APHLC dolo. Lasi la do-an angbong nangli kachesik kachedang ateng pute kosonlo, ko-an a-vote pensi haiji, lapuson ning isi thedo. Ko-an a-vote pensi haiji ma pu abangke neli pudak thekthe, vote sitame ongdung a-vote pensi le haipo, athe mo pen nangli kejong a-party, ASDC, Congress, APHLC latum do. Neli kedamtang dak vote kerek amei along, along amei kedo along ta nohok tame alanglitum aphan mei kedo thekponlongle, rat kepangrum thekponlongle. Lasi alangtum jongsi internally kopine ekdom keklempon joi joi pen keklem do pute neli chinine. Sitame nangarjapdun ham pensi amuka ba party atum ba amuka candidate si BJP along chedandunpo pu neli theklongle. Apotsi neli ongdung a-vote pen neli haipo pusi ning thelo. Tangte nangli haidet pulote kopi a-department abangsi nangli ning kehang lapuson? Neli lason, la langji, la nangji pu ke pune, athe labang ke CEM a-prerogative, CEM aning hang aling si apu kumamong si pegi mando. Office lagi neli matha abangke lason a-department neli aphan nangpinoi. Jot niki Borjan arat akenangsot. Labangso akenangsot bade Borjan arat kesung keboi aphan kepajok pon unji. Halabangso department pen related jongsi dun lo, longlok lo pulote neli keklem kedam joi muchot pu pusi neli matha. Tangte ilitum apor ta do-ik-olo, lasi ilitum alangli pen chingki chethan ajame ke lapu-an si kangton-iklo. Lasi kadokave KAT News kelang arat do-an aphan kardom, kardom.